Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, ini depe kamera, eh. Thank you for so klik video kali ini. Torang pake bahasa Manado, lebih khusus dialek Belang. Hari ini kita kedatangan tamu yang podcast pertama saya. Depe nama podcast ini Karlota. Kalau kita sih yang bilang ini Karlota. Sebenarnya so pernah ada sih yang Karlota-Karlota begini, tapi baru ini ulang. Nah, kedatangan tamu di podcast saya kali ini Bung Sahrial Sineke. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Sebelumnya kita mau bilang, ini podcast dadakan karena kita pe splitter belum sampe-sampe sampe dunia ini. Splitter cuma satu, jadi tu mic cuma pake ini dia. Jadi, tunggu kwa, jangan lu ngana ame-ame ni mic. Berapa menit, eh? Oh, torang bacerita sampe 20 menit boleh jo, Yal. Perkenalkan nama dulu. Ngana sapa dan selanjutnya sapa? Oke, halo semua, Wawan pe subscriber. Kita pe nama Iyal Sineke, Wawan pe sepupu. Terus apa, Lewan? Cuma begitu? Tempat tanggal lahir apa? Oh, kita lahir tahun 94 sama deng dia. Terus torang pe rumah dekat. Tadi kita barekean sama dengan cuman dua rumah dari dia. Jadi dekat sih. Apa lagi? Thank you. Jadi ini podcast sadiki laeng karena bok-bok over mic, depe slack itu no karena tu splitter cuma satu. Kalau nda tahu splitter, bauni kita pe video sebelum ini yang pembahasan soal mic, kiapa musti pake splitter, oke? Yal, kita sangaja pangge bacerita deng ngana, mengingat ngana kang sekarang ada biking YouTube baru to, cara ngana biking YouTube baru soal ngana pe keinginan babahas. Sebenarnya ngana cinta akan banyak bahasa itu sejak kapan? Cerita sekarang. Oke, jadi pembahasan ini hari ini dia kan dia mau tanya pa kita kalau sejak kapan kita suka bahasa. Jadi kita suka belajar bahasa itu kalau untuk pertama-tama kita belajar bahasa pas SMA karena tong dua kan satu kelas toh, anak bahasa dua-dua. So, mana HP, HP jo? Mana waktu speaker? Jadi pertama-tama kita suka belajar bahasa itu dari waktu masih SMA kelas 2, SMA kelas 2, no. Nah, kelas 1 sih sebenarnya. Jadi ngana suka bacerita dari SMA kelas 1. Kalau yang lebih kayak so Kita mulai jangan kaki mic mati deh. Kayak kalau yang depe spesifik sih, SMA kelas 2 sih, kelas 2 so mulai. Tapi kalau memang depe keinginan dari SMP so ada, cuman kalau memang kita tekuni itu karena kita masuk kelas bahasa waktu kelas 2 SMA, ya kelas 2 SMA. Tapi waktu itu cuman bahasa Inggris. Oh, pertama kan cuma suka bahasa Inggris dang. Pertama cuman bahasa Inggris. Kong setelah dari situ kelas 2 SMA, baru ngana kelas 3 SMA perdalam lebe dang? Atau ada fase di mana ngana berhenti belajar bahasa, belajar babahasa begitu? Kita belajar bahasa Inggris itu dari kelas 2 SMA sampe kelas, nah, kelas 3 sampe kuliah. Waktu kuliah pun kita masih belajar bahasa Inggris, masih mau memperdalam tapi bahasa Inggris. Makanya sekarang kita bahasa Inggris itu bisa dibilang 90% so jadi bahasa kadua dang. Setelah bahasa Indonesia. Jadi abis bahasa Indonesia, bahasa ibu to, bahasa Belang dang, bahasa Belang baru. Logat-logat Manado, abis itu logat Indonesia yang baik dan benar, bahasa KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia. Baru abis itu ngana rasa so 90% bahasa Inggris. So 90% yakin. Yakin. Do you know speak English? Yeah, of course I can speak English. Tabera. Tabera, muntah ubi. Muntah. Jadi lanjut. Jadi pas langsung dari SMA itu ngana kuliah so suka, mati ngana pe HP ini ya? Oh, barekam terus ini kang. Jadi pas SMA itu ngana so suka to, ngana rasa ngana pe stuck di mana itu ngeh dang, ini bahasa yang musti kita belajar-belajar terus itu semenjak kapan sebenarnya? Kita tahu SMA ngana biasa-biasa na tahu sekali bahasa-bahasa Inggris. Iya sih. Kita depe memang so mendalami sekali itu sampe kita benar-benar musti mo yakin, ta musti belajar betul-betul itu pas waktu masuk kuliah. Oh, nanti kuliah. Pas masuk kuliah itu semester 1. Semester 1. Semester 1 torang, semester 1 so ada bahasa, cuma semester 1, semester 2 so kalau nggak salah ada bahasa Inggris kalau nggak salah ingat. Cuma ada pe dasar dang begitu. Makanya ta pikir dengan berapa kali kan kita ada beberapa teman-teman lagi di Instagram, di Facebook, di Twitter yang orang luar toh, jadi begitu no. Atau ngana ada di komunitas yang memaksa ngana musti pake bahasa Inggris to? Kalau untuk komunitas, rata-rata pe komunitas pake bahasa Manado samua leh. Jadi, teori yang bilang kalau bacerita itu kebiasaan terbantahkan dengan deng hobi, kang. kalau niat yang suka mo balajar, mo tergantikan tu teori yang bilang, kalau di luar dari torang pe dunia, kalau ada komunitas-komunitas yang suka yang sama, torang mo taiko. Kalau kita bisa bilang sih begitu. Kalau kita bisa bilang begitu sih. Karena ngana pe hobi suka sandiri kan. Karena kita suka belajar, kita suka belajar sendiri, kita suka. Makanya kita nda pernah belajar secara formal nih, selama kita belajar beberapa bahasa ini, kita nda pernah belajar secara formal, kita belajar itu secara otodidak. Dia belajar sendiri. Kong, kalau sekarang overall dang, overall itu samua tu. Eh, apa dia? So berapa bahasa ngana kuasai dang? Kalau untuk bahasa yang kita kuasai, kalau mau menurut persentase, sama yang ta bilang tadi, kalau bahasa Inggris 90%, itu so bahasa kedua. Terus bahasa Korea dengan bahasa Thailand itu so 50%. Terus so banyak dang ya? Bahasa Turki, bahasa Tunggu, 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 tunggu. Bahasa Inggris, eh, bahasa Indonesia. Indonesia. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris, bahasa Thailand. Thailand. Bahasa Korea. Oh, jadi baru? Bahasa Turki, itu baru awal-awal masih dasar itu, Turkish. Baru Poruski, Rusia. Ruski? Poruski. Jadi ngapa sudah ada Marsha and the beer dang? Ngana tu Marsha, kita tu beer dang. Привет, привет. Tunggu. Ya. Yang ngana so kuasai skali dang ngana rasa. Yang kita so kuasai skali. Inggris, Inggris sudah Inggris. Di luar dari Inggris dang. Di luar dari Inggris, Thailand, Korea. Thailand deng Korea rasa ngana so lebe jago Thailand dang. Kalau Thailand, kita di Thailand deng Korea itu kita rasa masih malah untuk conversation, untuk bacerita dang bagini dang, itu so bisa no, walaupun masih kayak agak lama dang batangkap. Mana yang lebe yang ngana rasa boleh dang, ngana bahasa Korea atau bahasa Thailand? Thailand. Thailand nih? Thailand kita. Padahal Thailand kalau kita hitung ngana baru no. Gila. Kalau ini pake bahasa bacerita nada. Ah, kalau Korea itu kita so, kalau Korea itu kan kita so hampir 1 tahun toh, 1 tahun, 1 tahun lebih so kita belajar Korea itu sampe sekarang masih belum move dari 50%. 1 tahun lebih no. Kalau bahasa Thailand kita bisa dibilang kalau depe awal-awal kita belajar itu tapi mati-mati 8 bulan. Yang kita belajar memang tekun itu 3 bulan. Ngana maso di fase situ, tunggu. Pertama belajar bahasa Inggris toh, pertama. Baru Thailand atau Korea? Korea lu pastinya toh? Korea dulu. Korea. Mar ngana mampu kuasai. Abis Korea, tunggu, abis Korea ngana bahas Thailand. Thailand. Baru belajar Baru belajar Turki atau sementara ini Turki dengan Rusia. Turki atau Rusia dulu? Turki, Rusia sama-sama itu. Sama-sama, ya. Berbarengan. Ah, kong kiapa ngana sampe suka itu Tambah satu lagi. Turki? Apa? Rusia? Apa ini? Jepang? Bukan, apa? Tagalog. Tagalog. Filipin. Kalau kamu papoy. Bukan begitu. Bagaimana Tagalog dang? Aku, aku. Ako, ako, ako. Eh, salamat. Ako ikaw, salamat po. Ih, ako ikaw, salamat po. Ako ikaw, salamat po. Mabuhay, mabuti. Bucin. Jangan-jangan kata bucin ini berasal dari Filipin. Ako si kaibiganmu. Aku si Aku adalah temanmu. Sa kaibiganmu. Si kaibiganmu. Oh, si kaibiganmu. Oh, lanjut. Jadi ngana so belajar tujuh dang awal. Insya Allah ngana mau lanjut terus, kang. Ngana belajar kwa itu bahasa yang kita rasa siksa tu. Apa itu? Sekali, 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 sekali. Sekali, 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 sekali. Sekali, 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 sekali. Kazakhstan, oke. Sekali, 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 sekali. Sekali, sekali, sekali. Eh, mar torang kata ni boleh mo toto akang dong pe bahasa. Nggak bisa, itu karena itu dia identitas negara. Yang kage torang kena pasal. Cuma memang lucu no kalau orang biasa dengar bahasa Indonesia. Thailand pun begitu. Dan Thailand lucu no. Kalau kopa popai. Tunggu dang, sekarang kalau torang so bacerita sadiki lama, coba ngana demon dulu, bademon. Bagaimana bahasa Inggris dulu dang, Inggris. Oh, kalau Inggris tu biasa dang kan. Ya. Coba dang Inggris jo. Rabu-rabu jo. Saya pergi ke Manado membeli ikan berwarna kuning. I'm going to Manado to buy some fish, yellow fish. Nice, nice dream. Baru bahasa Thailand nih. So boleh nggak ba eja bagitu? Boleh, boleh. Oh, saya pergi ke Borgo bertemu dengan Samsuri. ผมไป Borgo มาจากที่ Samsuri ครับ. Oh, masih ada ครับ dang. ใช่ครับ ใช่. Iyo, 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 karena itu dia, apa dia pe nama, partikel sopan. Oh, kalau nya sopan? Kalau nggak sopan, nggak usah pakai ครับ no. Jadi ngana Samsuri sopan, yel rasa. Lanjut, habis apa itu? Thailand, Korea. Korea. Saya membeli majalah bersama dengan teman saya. Ih, panjang sekali. Oh, Keo deh. Pendek aja dong. Saya pergi membeli nasi di warung. Eh, beras katu, jangan nasi. Ya. Ya, Magaya. Apa, Magaya? Lanjut. Potong. Saya pergi ke depe, saya pergi ke warung membeli beras bersama teman saya. Ngana tau nda, Wan, depe struggle apa kalau ngana sementara belajar banyak bahasa, ada orang suruh translate yang ta pikir pa ngana itu bahasa laeng. Sama deng sekarang dang. Ngana suruh pa kita translate bahasa Korea to. Yang maso pa ta pe ontak ini ni bahasa Thailand. Oh, jadi kalau ngana bacerita bagini, ngana pe otak bapikir. Iya, struggle, depe struggle itu ta bilang, depe struggle orang mo belajar jadi apa katu, dong bilang polyglot dang, polyglot itu dia orang yang menguasai banyak bahasa. Depe struggle itu dia di saat ngana bacerita dengan orang yang depe bahasa, yang depe bahasa rupa dia bahasa, dia pake bahasa Filipin bagitu. Kong ngana belajar banyak. Kong ada dari ngana bacerita bahasa Korea deng ngana pe tamang, kong ngana pindah ka Filipin. Siksa itu dang. Siksa sekali komang. Bukan siksa sekali yang siksa apa sih? Bukan apa dang? Karena lengkali kalau ngana so tapindah bagitu, depe bahasa jadi tagabung dang. Jadi lengkali ngana sementara bacerita bahasa Filipin, ta pikir bahasa Thailand dang tamaso. Jadi tacampur depe bahasa. Sama dengan ngana bilang tu dia, atau ngana bilang, Jadi ngana tadi tara bilang tu dia, ngana bilang tu, "Saya pergi," kita pikiran, "나는," kong depe pergi itu bahasa Thailand. Pai. 나는 pai. 나는 pai go to. Oh, jadi depe, depe itu sih, depe siksa. Depe siksa. Bukan siksa sih, depe kayak semacam You know, boleh bilang efek samping lah, efek samping kalau belajar bahasa banyak, kalau seandainya ada yang kayak tanya, mau bingung, Ah, iya. Kecuali ngana mungkin. Lebih baik kita yang bilang sandiri dang, rupa ngana batanya sesuatu, rupa ngana batanya, ngana mau ka mana? Oh. Oke, rupa ngana batanya pake bahasa, ngana batanya rupa. Tapi kalau seandainya kira-kira dang, ngana so pernah baku dapa deng orang Korea nda? Kalau baku dapa sih, ya, berapa begini nda pernah. Cuman kebanyakan ada teman-teman Twitter, no. Oh. Kita ada teman Twitter. Jadi ngana so boleh bahasa tulisan le dang istilahnya. Kan ada dua tuh bahasa. Bahasa kan ada lisan, tulisan tuh. Jadi ngana so bahasa aksara so tau dang, depe huruf-huruf. Tuh huruf-huruf cacing itu. Hangul kalau Korea, Hangul. Kalau kita bilang cacing. Akson. Oh, Thailand, Thailand benar akson. Kalau Indonesia, Kalau Indonesia kan, Dia bingung. Alfabet no, Om, ngan. Alfabet bahasa Inggris. Kan torang pake aksen A B C sampe Z. Alfabet no. Nggak kira torang pake bahasa Sanskerta, dia kira torang pake bahasa Sanskerta. Lanjut. Jadi kalau depe struggle itu dang ya. Iya, depe struggle itu, depe susah. Kalau di Kecamatan Belang ini, ngana ada tamang-tamang yang model sama deng ngana belajar bahasa banyak kira-kira? Nggak ada sih, setahu. Kalau kita nggak tahu ya kalau dorang ada, tapi setahu kita dang, cuma kita sendiri di sini dang. Mungkin ada, tapi dorang sama deng kita pe sistem dang. Eh, nggak sama deng kita pe sistem. Kalau kita kan kita menunjukkan tuh, kalau di Facebook, nggak tahu tuh kita ada apa. Kita kan biasa kali berapa kali kita pakai bahasa Thailand, berapa kali kita pakai bahasa Inggris, berapa kali kita pakai bahasa Filipin, karena kita pe tamang-tamang di Facebook ada yang orang-orang dorang lagi dang. Oh, jadi ada mungkin nih, mar nyanda terkomunitaskan dang. Iyo, terkomunikaskan. Terkumpul jadi satu, terhimpun membentuk sebuah negara kesatuan republik orang-orang suka belajar bahasa di luar Indonesia. Siapa tahu mau bikin pencetus bagitu ya. Sebenarnya boleh sih, tapi apa ya, tambilang sama musti datang dari kemauan dulu sih. Tetap kemauan. Semua dari kemauan. Kalau cuman kayak rupa kita suka belajar bahasa no, tapi ta suka karena mau bakumpul dan ta suka karena susah sih kalau belajar cuma satu dua bahasa bagitu kong cuman karena suka bakumpul-kumpul dang. Sama musti dari kemauan deng niat. Kemauannya deng niat. Kalau nyanda Bahasa Korea kan kita karena nda niat tu hari itu sampe ilang, sampe Thailand dapa dibok. Jadi, ngana rasa ngana pe Thailand ini so mengalahkan ngana pe bahasa Korea itu dang? Iyo, kalau kita sih ya. Karena itu ta bilang tadi pa ngana, ngana tanya bahasa Korea, kadang ta masuk kita bahasa Thailand. Atau komunitas so laeng sto, sampe-sampe ngana so. Nda sih, kita sekarang so nda terlalu aktif di komunitas-komunitas dang, sama dengan dulu waktu masih kuliah SMA. Kalau kuliah SMA kan ngana tahu tuh kita aktif-aktif komunitas-komunitas tuh yang mau begitu. Tapi sekarang nda sih, soalnya. Atau ngana lantaran bale dari Bangkok? Lebih. Sampe ngana so suka di Korea. Eh, Thailand nih. Thailand des. Thailand des. Des. Kita curiga kok ngana ini bukang suka mo pasiar ka Thailand. Ngana ini so suka mo piara ayang Bangkok sebenarnya. Ngana mo suka main 15 menit to, lima rak sari. Kan sekarang udah top-top tuh. Biasa kan, so dapa tau tuh, dapa tau. Nah, kita kan jaga lia tamang-tamang tuh banyak yang tiada pia ayam Bangkok. Itu sih, depe itu sih. Kayak sekarang kayak enak, cuma kayaknya depe takut, depe timeline ayam Bangkok mempengaruhi Iyal. Judul. Depe apa kata nggak tahu, depe sistem yang paling gampang dang karena mau belajar bahasa itu dia pasti kita langsung depe orang. You know, lantaran ala bisa karena biasa tuh. Komunikasi itu adalah apa tuh, jalur tercepat untuk ngana bisa menguasai bahasa yang orang yang nggak tahu buat cerita. Sama deng orang bilang dang, kalau kita tabadiang di Amerika, kita kan tahu bahasa Inggris karena posisi semua orang bacerita bahasa Inggris, dipaksa dang tu otak. Oi, ngana musti tahu, ngana kalau nya tahu ngana ambil bacerita di orang. Itu no, manusia kan sistem adaptasi tuh. Mungkin boleh bertahan deng di luar dari zona itu dia dang. Atau ngana ini orang dengan Karena kita ada tamang, ta bilang tadi, kita ada tamang yang kita panggil bacerita. Oh, jadi berarti ngana ada komunitas bahasa Korea, bahasa. Komunitas, lebih ke kayak Iyo no, satu dua orang bakumpul kan komunitas depe nama. Tapi kan kalau komunitas itu dia torang ada sesuatu yang torang beking tuh. Tapi itu nya nggak cuman kayak rupa kita dorang rupa di resto. Nongki, nongki dang. Itu ada kok aplikasi depe nama. Aduh, aplikasi ini nya endorse. Ini aplikasi ini endorse. Pokoknya ada aplikasi, salah satu aplikasi nonton bareng dang di apa ini, mungkin semua so tahu. Yang di situ banyak sekali tapi teman-temannya orang Filipin yang sampai kita gabung deng dorang di Film apa? Situ depe situ sama YouTube, ngana ba YouTube, ngana ba karaoke sama-sama, ngana mo ba net. Apa orang apa itu? Ini nyanda sponsor, depe nama Rave. Rave. Rave, Rave. Itu ada di apa ini? Google Play Store ada? App Store ada. Oh, boleh dang. Ada. Itu dia mau cakup semua aplikasi. Semua. Nyanda sama sih, dia cuma ada Google, dia ada Netflix, dia ada YouTube, dia ada karaoke, dia ada MP4, dia ada Google apa begitu dang. Pokoknya ada, boleh ngana buka situs dari situ. Rave, supaya nggak boleh bacerita banyak bahasa, Rave, Rave, Rave tuh, Rave. Rave, di Rave banyak, paling banyak orang Filipin. Dia hampir Jang kage, apa tuh, sapa tuh artis-artis Filipin yang baru top baru-baru? Orang-orang Tomohon tuh dia muka-muka Tomohon. Sebenarnya dia itu, iyo no, sebenarnya dia itu banyak depe muka-muka orang-orang Tomohon, orang-orang Minahasa, overall sama, sama. Kalo nintau ni orang-orang Jawa takage dengan muka-muka Chinese, Filipin tuh, jadi padahal masih boleh mo cari di Tomohon banyak. Ngoni belum pernah ka Manado kwa sebenarnya. Coba ni lia kwa malam minggu banyak tuh model sama deng sapa ni? Pembae. Sama sapa? JC Alergon. Bukang, tu cewek tu dia pe nama sapa jo? Filipin. Filipin. Yang ada top-top, yang dapa bully senasional lantaran dia. Oh, sapa kan tu? Atau so lupa depe nama sapa so. Ah, pokoknya itu dia. Nanti dia betina-betina Indonesia nggak suka. Ini no dia ada di sini dia, yang tamu taruh. Nanti di sini dia. Pokoknya itu jo. Sapa kan tu artis Filipino ji? Tu yang cewek dang yang ada top-top kong dong bully. Simar. Oh. Simar, Simar. Simar, Mirar, Simar. Simar. Oh, Simar. Oh, kalau dia nama Simar no. Sudah Simar. Oh iya, Simar. Ini itu sudah kenapa? Jadi kita bilang itu muka-muka bagitu Semar. Simar. Oh, oke. Dia itu kalau mau cari banyak di Sulawesi Utara banyak, cuma tahu kiapa tu orang-orang Jawa. Bahkan ta pe tamang yang orang, ta pe tamang yang orang apa dang, orang Bandung dang. Pas dia pertama ka Manado tu hari, dia bilang baik dia, dia kata bilang dia ke Filipin dang tu hari, baru dia datang. Boleh begini, lanjut. Dia ada datang ka Manado tu hari, dia kan pernah ke Filipin, kong dia datang ka Manado. Dia bilang kata memang kata nimbole herang kata kalau Manado kata itu dia maso di jajaran kota-kota dengan depe pemuda-pemudi tampan deng cantik dang. Karena memang dorang pe muka-muka, muka sama deng Filipin dang. Muka oriental, torang kan satu ras. Ah, satu ras torang. Tapi muka kan muka-muka. Kita ini Chicago, Cina campur Gorontalo. Oke, iya, sama dong. Iya dang kita bilang deng gangga. Lanjut ya. Jadi ngana pe harapan terakhir apa ya? Ketika ngana dihadapkan dengan situasi dan kondisi saat ini dang, di mana ada yang plus deng minus soal ngana pe diri. Kan ada tuh haters-haters tuh di luar sana tuh mengenai ngana pe bahasa dang yang so lebe banyak. Kiapa ngana pake bahasa Indonesia, ngana ini lupa akan bahasa Indonesia ya, bagitu dang. Oke, ya. Ngana Nah, itu no. Komentar itu kan haters apa? Kalau bagi kita. Kadang itu sih maksudnya sama dengan bilang dang, hidup ini sama dengan main Angry Bird. di saat ngana melakukan sesuatu kong ada yang gagal atau apa, pasti ada ja babi yang tatawa. Tuh, kalau ngana gagal atau ngana melakukan sesuatu kong nda jadi, babi pasti mo tatawa. Sama dengan sungai. Ada aja towol yang lewat. Iyo no. Jadi kita kayak begini, dorang kalau haters bagi, bukan haters sih, kita ni mo menganggap dorang haters karena kita bukan sapa-sapa. Kita cuma orang biasa sama dengan ngoni-ngoni, puketi-puketi dang dong bilang, kalau orang Thailand bilang puketi-puketi. Tamuda, tamuda. Jadi bagi kita sih depe sistem itu dia cuman ya jadi jo ngana pe diri sandiri no. Ngana belajar for ngana, ngana belajar for ngana pe masa depan, ngana belajar ini. Oke, orang pasti akan bilang, "Kiapa ngana pake belajar bahasa ini, bahasa ini, bahasa ini, sedangkan ngana tinggal di Indonesia bagini, bagini." Hanya orang-orang close minded yang bapikiran bagitu. Karena torang nda akan tahu torang pe kehidupan ke depan, torang mo dapa kerja di mana, torang mo apa. Oh, berarti ngoni kalau bapikir bagitu, ngoni pe kesempatan, kalau ada orang kasih kesempatan ngoni kerja di luar negara, di negara lain, pasti ngoni langsung tolak karena ngoni pikir, "Aduh, kita nda belajar ini, kita nda belajar ini." Torang persiapan dari sekarang. Jadi ngana rasa ini memasuki fase apa eh? MEA dang. What is MEA? Ekonomi apa sih depe istilah itu, so lewat sih sebenarnya kong corona riki. Jadi ekonomi global yang boleh mo, apa depe istilah MEA eh? Pokoknya jo depe inti pasar bebas di Asia Tenggara. Ya, torang pasti akan memperluas torang pe pergaulan. Torang pe pergaulan jangan hanya bergaul dengan orang-orang torang. Bukan jangan sih. Bolehlah torang memperluas torang pe pergaulan dengan orang luar supaya torang bisa mengerti dong pe kebudayaan. Torang belajar bahasa bukan cuma depe bahasa, pasti secara tidak langsung torang belajar dong pe kebudayaan juga. ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Kengkong. Kengkong, keng sanang, kong. Oh iya, coba, coba main roba. Itu lagu tuh. Coba tes, tes. Kleko, pai, poi, pai, poi. Tuh, dia bacarita tuh lagu tuh dia apa, so? Ini endingnya, ending. Nah. Jadi itu Maling Kongkeng itu dia, Maling Kongkeng itu depe cerita. Bukan, depe cerita itu tentang Maling Kongkeng. Depe cerita itu tentang ada laki-laki yang bikin kesalahan, kong dia mo minta maaf pa depe cewe. Dia bilang kata dia mo bikin apapun, dia mo kasih sesuatu apapun pa depe cewe bagitu. Dan pokoknya dia berserah bagitu pa depe cewe. Maling Kongkeng. Khoto ti ko pei pen maling ing kong salanang kong keng menong meneng map palong pong peng ngongeng ngongeng nei siwi te. Keng mong kang kong kaleng kong kong keng kong keng kong kali kalang kapapu kaku pap. Jadi itu cewek itu kata berharga for depe hidup. Oh, thank you. Jadi itulah tadi torang pe pembahasan dengan Sahrial Sineke. Thank you ngana so maso ta pe YouTube kesekian kali. Terima kasih juga sudah mengundang saya sebagai tamu pertama di podcast Anda, podcast Carlota. Aduh, kita mau tepuk tangan dulu. Barlota, thank you for watching. Kita barekam ini menggunakan HP, ya, pakai mic shotgun. Jadi depe suara mo gagak laeng, gagak laeng. Lanjut, terima kasih Yal, ta so bilang lagi-lagi terima kasih so ba uni, ba uni ba datang di podcast. Sama-sama, terima kasih. Nanti torang akan collabs kemungkinan beberapa lagi kalau ada yang Nanti collabs dengan apa, dengan kita mo panyana di YouTube kita. Oke, Yal pe YouTube ada nanti ta taru sini. Yal pe IG le ta mo taru. Thank you for watching. Jangan lupa untuk tersenyum, bahagia, like, comment, and subscribe. Thank you for watching. Dadah. Jangan lupa senyum jo. Assalamualaikum. Assalamualaikum.